Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патшалӑх Канашӗ Министрсен Кабинечӗн председателӗ пулма Иван Моторин кандидатурине ырларӗ. Ниҫта та бомба ҫук. Шупашкарти темиҫе шкула эвакуацилеме тивнӗ пулин те сирпӗнекен хатӗр тупайман. Иван Мучи ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине унӑн тӑван тӑрӑхӗнче Шупашкар районӗнче паллӑ турӗҫ. Кунта шӳт ӑстисем татах ҫитӗнессе шанаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ульяновск хулинче пулчӗ. Унта вӑл Атӑлҫи федераци округӗн полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич тата Раҫҫей Федерацийӗн Хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев ирттернӗ ларӑва хутшӑнчӗ. Унта шывпа усӑ курнӑ май йӗркене пӑхӑнасси пирки тата ҫут ҫанталӑк пурлӑхне перекетлесси пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех хӳтӗлев промышленноҫӗнчи предприятисемпе организацисене кадрсемпе тивӗҫтерессине пӑхса тухрӗҫ. Паян ҫуллахи каникул хыҫҫӑн Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 32-мӗш сессийӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ларура 29 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ пулма тӑратнӑ Иван Моторин кандидатурине ҫирӗплетесси. Малтанах премьер-министр должноҫне вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Иван Моторин тӗрлӗ фракци членӗсемпе курса калаҫрӗ, вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Премьер-министр умри тӗллевсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Вӗсен шутӗнче бюджет тӑнӑҫлӑхӗ, промышленноҫпа бизнеса аталантарасси, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси, коммуналлӑ хуҫалӑх тата социаллӑ ыйтусене татса парасси. Иван Моторин кандидатуришӗн депутатсен ытларах пайӗ сасӑларӗ. Ҫапла майпа халӗ Михаил Игнатьевӑн ӑна ҫак должноҫра ҫирӗплетмелле. Ҫавӑн пекех депутатсем республикӑн 2015-мӗш тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ку виҫӗ ҫуллӑха йышӑннӑ юлашки бюджет. Ҫитес ҫултан ӑна пӗр ҫуллӑха ҫеҫ палӑртӗҫ. 2015-мӗш ҫулта республика хыснин тӑкаксен пайӗ 326 миллион тенкӗлӗх чакнӑ. Республика тупӑшӗ самай пӗчӗкленнӗ пулин те федераци хыснинчен хушма 600 ытла миллион тенкӗ килнӗ. Пӗтӗмӗшле 2015-мӗш ҫулхи бюджет калӑпӑшӗ 36 миллиард ытла. Тӑкаксем 40 миллиард, дефицит 3 миллиард ытларах. Бюджетри укҫан пысӑк пайне халӑха социаллӑ пулӑшу пама, общество инфратытӑмне аталантарма тата экономика ӳсӗмне хывма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ҫурт-йӗр тума, сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме, ҫул-йӗр фондне пуянлатма, агропромышленноҫа аталантарма сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Паян Шупашкарти пилӗк шкулта вӗренекенсене уроксем вӑхӑтӗнче хурама васкавлӑн илсе тухнӑ. Пур ҫӗрте те бомба пуррине тӗрӗсленӗ. Кӑнтӑрла иртни пӗр сехет те 20 минутра Шалти ӗҫсен министерствине шӑнкӑравласа 44-мӗш гимназие бомба хунине пӗлтернӗ. Бауман урамӗнчи 44-мӗш шкулти ачасене васкаса шкул хатӗрӗсемпе тӑхӑнмалли япаласене илмесӗрех ҫывӑхри 46-мӗш гимназие илсе кайнӑ. Кунта тӳрех полици, ОМОН ӗҫченӗсемпе кинологсем килсе ҫитнӗ, нимӗн те тупайман. Шӑнкӑравлакан 44-мӗш гимнази пирки пӗлтернӗ. Хулара кун пек пӗлӳ ҫурчӗ ҫук. Ҫавӑнпа та асӑрханнӑран хулари гимназисене тата тӑваттӑ хисеп пур шкулсене те тӗрӗсленӗ. Пурӗ пилӗк пӗлӳ ҫуртӗнчен вӗренекенсене эвакуациленӗ. Ниҫта та нимӗн те тупайман. Ачасемпе вӗрентекенсене классене таврӑнма нимӗн те кансӗрлемест. Полици ӗҫченӗсем халӗ шӑнкӑравлакана шыраҫҫӗ, уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Ҫулленех республикӑра Чӑваш Ен тӑлӑхсемсӗр автокараван ҫула тухать. Кӑҫал вӑл 13 района ҫитме палӑртнӑ. Психологсемпе, тӑлӑх ачасемпе ӗҫлекен специалистсем чылай муниципалитетра пулнӑ ӗнтӗ. Хальхинче вӗсем Куславкка районӗнчи Елчӗкре пулчӗҫ. Ҫемье хушас текенсем валли ачасене пӗлӳ паракан тата комплекслӑ пулӑшакан центр куллен пулас амӑшӗсен шкулне йӗркелет. Ача ҫемьене килни пӗчӗкскершӗн те, ашшӗ-амӑшӗшӗн те пысӑк утӑм. Малтанхи тапхӑрсенче ӑнланманлӑх час-часах сиксе тухать. Ҫӗнӗ ҫынсен пӗр-пӗрин патне хӑнӑхмалла-ҫке. Кашнин хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗ. Автокараван хастарӗсем ҫакӑн пирки каласа параҫҫӗ те. Ача лайӑх туйтӑр тесе ытларах ашшӗ-амӑшӗсемпе ӗҫлемелле. Ашшӗ-амӑшӗ лайӑх ӗнтӗ ҫав психологи тӗлӗшӗнчен лайӑх пӗлсен вӑл ачапа лайӑх ӗнтӗ калаҫма та пултарать, ачан чунне ӗнтӗ ӑнланма пултарать тата ӗнтӗ мӗнле юратма та урӑхларах тытӑнать. Автокараван йӗркеленӗ мероприятисене пулас ашшӗ-амӑшӗсем те, ют ачасене ҫемье телейӗ парнеленисем те килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак утӑма тӑвас текенсем специалистсемпе ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑш шухӑшне те пӗлме пултараҫҫӗ. Йывӑрлӑх чылай пулать, анчах вӗсене пӗрле ҫӗнтерме пулать теҫҫӗ вӗсем. Ман хамӑн икӗ ывӑл ҫеҫ пулнӑ, хӗрача те питӗ тытса курас килетчӗ. Вара илтрӗмӗр, сӑмах тухрӗ пульницара виҫ уйӑхри хӗрача пур тесе. Малтанах илме, конечно, мар, пӗр уйӑх тӑсрӑм. Илетпӗр, илместпӗр. Ҫывӑрайми пултӑмӑр. Карм илме мана каларӗҫ, документсем хатӗр, монета парсараппӑр тум малюткине. Антӑм куйланса илейменнишӗн. Кайран звонить туса пӗлтерчӗҫ, килӗр, мӗн парсараппӑр сире тесе. Манӑн хамӑн ача пулманнипе маншӑн вӗсем ют ача пек туйӑнман пӗри те. Пӗтӗмпех хамӑн. Халь те хамӑн, халь ӗнтӗ манӑн внук та пур. Якимовсем тӑватӑ ача ҫитӗнтернӗ. Виҫҫӗшӗ ӳссе вӗҫсе тухса кайнӑ ӗнтӗ. Халӗ вӗсем пӗчӗк Катя валли юлташ шыраҫҫӗ. Хӗрача илесшӗн. Пирӗн ҫемьере яланах вӗсен юлташӗсем пирӗн патра килте пулса. Ҫавӑнпа та эпир йышлӑ ҫемьере ӳснӗ пекех ӳсрӗмӗр, ачасем ӳсрӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир хирӗҫ мар. Паян республикӑра 3000 ытла тӑлӑх, 138-шӗ ҫеҫ ача ҫуртӗнче пурӑнать. Вӗсем те ҫемьере хӑтлӑх тупса тулли телейпе ӳсме тивӗҫ. Автокараван ӗҫне хутшӑнакан ашшӗ-амӑшӗнчен чылайӑшӗ тӑватӑ-пилӗк ача ҫитӗнтерет. Ҫак телее ыттисене те курма сунаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ хӑйӗн тӑванӗсен вил тӑприсене тирпейлесе тӑрасси. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗн администрацийӗ ҫак ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫӑвасене тасатсах тӑраҫҫӗ кунта. Кӑҫал вара Тӑрӑн ялӗ ҫывӑхӗнчи масар ҫинче вырӑнти халӑх тӑрӑшнипе часавай ҫӗклесе лартнӑ. Варнава пиллӗхӗпе ӑна Шупашкар районӗн благочиннӑйӗ Николай Мазиков протоиерей сӑвапланӑ. Масар чӑвашшӑн ӗлӗкренпех сӑваплӑ вырӑн шутланать. Кунта иртни упранать-ҫке. Тӑрӑн ялӗ ҫывӑхӗнчи масар пӗчӗк мар. Кунта ларса канмалли, хӗлле ӑшӑнмалли ҫурт та пур. Анчах халӑха чиркӳ ҫитмен, ҫавӑнпа та ӑна ҫӗклеме ӗмӗтленнӗ. Чӑрӑшкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Виталий Павлов ентешӗнчен Сергей Лукьянов архитектортан проект туса пама ыйтнӑ. Сергей Пантелеймонович хӑех шӑнкӑравларӗ те каларӗ, что эп килӗшетӗп не только проект кӑна мар, хӑй часовнине те тума шантарчӗ, калас пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа вот питӗ савӑнӑҫ пулчӗ пирӗншӗн пуриншӗн те. Конечно, вот нумай тӑкакӗ Ӗҫӗсем, конечно, тиенчӗҫ каласшӑн Сергей Пантелеймонович ҫине, Лукьянов Сергей Пантелеймонович ҫине. Нумай ӗҫ туса ирттерчӗ. Ну, эпир тоже халӑхсем патне тухса калаҫни ӗнтӗ вӑл лайӑх пулчӗ. Вӗсем те, халӑх та аякра юлмарӗ каласшӑн. Пурте пӗрле тӑрӑшнипеле ҫакӑн пек хитре часовня Ҫак ҫӑва территорийӗнче целом ӗнтӗ хамӑр Тӑрӑн енчи ҫакӑн пек хитре часовня ҫӗкленчӗ. Часавая Сергей Радонежский ҫветтуй ҫуралнӑранпа 700 ҫул тултарнине халалланӑ. Унӑн турӑшне вырнаҫтарнӑ. Алӑксемпе ҫурта тыткӑчне чӑваш эрешӗпе илемлетнӗ. Халӑх ҫӑва ҫине кӗрсенех чи малтан часавайра ҫурта лартать. Тӑрӑн ялӗнче кӗҫех тепӗр савӑнӑҫлӑ самант та пулӗ. Республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫапа клуб ҫӗклеҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Паян чӑваш кулӑш ӑсти Иван Мучи сатирик ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Унӑн тӑван тӑрӑхӗнче Шупашкар районӗнчи Тойтерек ялӗнче ҫак ятпа пысӑк уяв иртрӗ. Иван Мучи 1895 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫак илемлӗ пӗчӗк ялта ҫуралса ӳснӗ. Анчах кунта нумаях пурӑнман. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Хусанти учительсен семинарине вӗренме ҫул тытнӑ, граждан вӑрҫине хутшӑннӑ. Ун хыҫҫӑн вара хӑйӗн чи пысӑк ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртнӗ. Хусанти пӗрремӗш чӑваш театрӗнче артист пулса ӗҫленӗ. 1922 ҫулта театрпа Шупашкара куҫса килнӗ. Халӗ ку ялта вӑл ҫуралнӑ пӳрт те, тӑванӗсем те ҫук пулин те аслӑ ӑрури ҫынсем ӑна аса илеҫҫӗ. Вӑл ҫак ялтан е пӗлнӗ тӑрӑх 14 ҫул тултарсан тухса кайнӑ пулнӑ. Каялла вӑл кунта килсе кӗрмен, эп илтнӗ тӑрӑх. Вӑл кайнӑ, ну, вӗренӳ шухӑшӗпе аталаннӑ вӑл, хӑйне хӑй ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра йывӑр пулнӑ аталанмашкӑн та. Ҫавах вӑл паллӑ ҫын шутне кӗрсе каять пурӑна пурсан. Ӑна пенальти кума пулнӑччӗ, пулса тетчӗ. Вара тивӗнче вӑл ҫак 14, 16, 17 годсенче салтакра пулнӑ вара атте патне письмо ҫырса тет. Олдо страница атти калатчӗ. Вот вара ҫырма тет, мӗнле ҫырнӑччӗ тет. Чӑрӑшкассинчи вӑтам шкулта вӗрентекенсемпе вӗренекенсем ку уява тӗплӗн хатӗрленнӗ. Иван Мучи палӑкӗ умне ял халӑхӗ те пухӑнчӗ. Вӗсем ҫак паллӑ ҫын ҫакӑнта ҫуралнипе мухтанаҫҫӗ. Иван Мучи пирӗн ентеш пулни вӑл пирӗн мӑнаҫлӑх, пирӗн савӑнӑҫ. Эпир пурте унпа мухтанатпӑр. Шкул ачисем те ҫавӑн пекех. Эпир ҫитӗнекен ӑрӑва хамӑр тӑрӑхри маттур ҫынсем ҫинчен каласах тӑратпӑр. Вӑл капкӑнҫӑ пулнине, вӑл сатирик, юморист пулнине кашни шкул ачи пӗлет. Ҫулсерен эпир унӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ пулсан, кӑҫал вара 120 ҫулне уйрӑмах ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшпе паллӑ тӑвас терӗмӗр. Концертра ачасем кулӑш ӑстин пурнӑҫӗпе паллаштарчӗҫ. Сӑвӑ-юрӑ, ташӑ-кулӑ та пулчӗ. Ҫак тӑрӑхра паян та шӳтлеме пӗлекен ҫынсем йышлӑ теҫҫӗ. Ҫамрӑксем хушшинче те Иван Мучи пек пултаруллӑ артист тухасса шанаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем те телей ҫеҫ сунаҫҫӗ. Телей пултӑр сире ӗмӗрне. Иван Мучи чӑваш сатира журналне Капкӑна пуҫарса яраканни пулнине асӑнмасӑр май ҫук. Ҫак ятпа Чӑрӑшкассинчи вӑтам шкулта курав та йӗркеленӗ. Даниил Андреев вӗренекен Иван Мучин портретне те ӳкернӗ. Чӑваш чӗлхипе литература класӗнче Капкӑн журналӑн 1928 ҫулхи кӑларӑмӗ те пур. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Иван Мучин тӑван хӗрӗ парнелесе хӑварнӑ пулнӑ. Кунтах сӑн ӳкерчӗксен альбомӗсем те йышлӑ. Ачасем вӗсене час-часах тишкереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Шупашкарта пӗрремӗш хут баскетболла выляссипе Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Пирӗн республика чысне Шупашкар хурчкисем команда хӳтӗлерӗ. Ӑмӑртӑвӑн пӗрре 16-мӗш пайне тухассишӗн тӑватӑ ушкӑн вылярӗ. Вӑйӑсене курма республикӑра пурӑнакансем чылаййӑн килнӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑрту пулнипе ҫеҫ мар. Ҫулталӑк каялла йӗркеленнӗ Шупашкар хурчкисем команда ӑнӑҫлӑ вылять. Каччӑсем аслӑ лигӑна хутшӑнса Суперлигӑн Б тапхӑрне тухнӑ. Раҫҫей кубокӗнче вӗсен Хусанти Уникс, Ярославльти Буревестник тата Тамбов ушкӑнсемпе выляма тиврӗ. Пӗрремӗш вӑйӑ Тутарстан ушкӑнӗпе пулчӗ. 78 44 шутпа хурчкасен ҫӗнтерӗвӗпе вӗҫленчӗ. Вӑй-хӑват илсе ҫамрӑксем тепӗр икӗ ушкӑнпа та ӑнӑҫлӑ вылярӗҫ. Виҫӗ вӑйӑран виҫӗ ҫӗнтерӳ. Халӗ Шупашкар хурчкисем Раҫҫей кубокӗн пӗрре 16-мӗш пайне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла пушӑ вӑхӑта ӑҫта ирттермеллине пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Персид леопарчӗсем, пысӑк йытӑсем, упасемпе пантера, Шотланди пони, упӑтесем, эквилибристсемпе чупчик-клоун Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Каскад-Сити суту-илӳ ҫурчӗн автомобильсене тӑратмалли вырӑнӗнче Новосибирскри «Золотой дракон» цирк хӑйӗн чатӑрне сарса хучӗ. Виҫӗ сехет тӑсӑлакан спектакль сывласа илнӗ пек хӑвӑрт иртет. Цирк йӗркелӳҫи Александр Кондюлев пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем Раҫҫейри чи лайӑх пилӗк ылтӑн цирк шутне кӗнӗ. Ҫавна май программа та питӗ вӑйлӑ, нумайлӑха асра юлать. «Золотой дракон» циркӑн тӑватӑ ураллӑ артисчӗсене кунта ӗҫлекенсем питӗ лайӑх пӑхаҫҫӗ, апатлантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем чипер те сывӑ. Программӑри чи хӑрушӑ та кӑсӑклӑ номер – хӑюлӑх урапи. Акробатсем ӑна страховкӑсӑрах пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫак урапа ҫӳллӗшӗ 12 метр. Куракансем циркпа питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Вӑйлӑ трюксем, эквилибристикӑпа тӑватӑ ураллӑ ҫӑлтӑрсен номерӗсем ӗнер паян ҫуралман. Вӗсене питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Кунта ӗҫлекенсем циркачсен ҫемье династийӗнчен. Раҫҫейпе Корея, Европа, Африка тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Парижпа Монте-Карло, Рим хулисенче халӑха савӑнтарнӑ. Чӑваш Енре вара юпан 18-мӗшӗччен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Циркра ӑшӑ та хӑтлӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 37 04 50.